Malog telespectadores GMTV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. E tamo do fila faltani a programa Aburas Vida Espiritual, ba episode 333, o tema Colabora com Jesus e ta halo boa de fon. Mas vai ter no luclai Evangelho, loro ainda nenian, a tuita vil hatama an, ba ninia contextualização, maro magnifutar le fuan nian, e heita nimores loro lora. Evangelho, loro ainda hoje nian, foi de Marcos 1, 14 até 20, hatuir hanessané. E a tempo ne va, Wanhira, e madadur tia João, Jesus ba Galileia, hahu haklaken maro magnilia fo un dia. Dehan, tempo to ona rohan, maro magnirenu besik ona, imi hakribi imi salan ba, hodifier lia fo un dia. Lihusi tasi ibun Galileia nian, nihare Simão honi alin André, soe na manas dai batasi, basa sira hakael nain ikan. Jesus lhe atun basira, imituir hau mai, hau si halu imi, hakael nain emanian, sira husi kedas dai hodituir Jesus. Liutanu ituan ba oin, nihare Tiago, Zebedeu ni oan, honi alin João, iha ro laran, hadia hela dai, nepolu kedas sira, sira husi, sira aman Zebedeu iha ro, hamutu ko emma sira hodituir nia. Malog doben sira, lia mag soin. Malog doben sira. Evangelho de hoje é loro indenian, te taman ba primeira semana do tempo comum, convida ita a tu hareba pontos palo, nebe mag lori ita, a tu hatama an ba espírito de colaboração ho Jesus, a tu honon ita hala boat fon. Biblia foma ita moris, iha moris ita emanian nebe mag buka na fati a tu colabora. Wanhira ita la colabora, e ita ni serviço hamutu, ita ni serviço sira la fo produção na ve magan dia. Jesus dei ta nessa maroma que ne oan, ni serviço e a equipa ida. E a equipa ida divina nian, molog ni memoris e a Natal, katak e a aman maroma, ni a rasik oan maroma, no Espírito Santo maroma. Santíssima Trindade, nessa equipa divina ida, ne ve mag sempre colabora malo. Sempre organiza mal, sempre serviço hamoto. Então, Jesus na existência, Jesus na ser, hanesan maromak ne oan, nia iha tiona espírito de serviço hamoto que é equipane. The divine teamwork. E teamwork ida, iha divindade nia. Nia turma iha mundo, iha nina moris, iha nina knarsira, hanesan maromak ne oan ira bem maiso ita ema, nia hele ita ema nia leed, nia sai hanesan ita ema, e ni halau ni ministério, ka halau ni serviço sira, mai ita, ho ita. E honu nedo ni, Jesus bolo ni nia discípulo sira. E o evangelho de oin fura que teves. Jesus manifesta kata, nia la bela serviço messa. Jesus la koi sai, Jesus cêntrico, centro ba nian la. Nia loke ni an, abertura ira, tu encontro honi discípulo sira, e ni bolo discípulo sira, atu la atuir nia, atu sai kael nain ema nia. E nia cria, teamwork ida, ni cria equipa humana ni anida, onde discípulo sira, serviço hamotuk atu soi humanidade. Na espiritualidade da serviço hamotuk ne duni, mag ita kara atu husu. Atu ita se seri, ita ne mori stoma, ita buka atu serviço hamotuk. Ia repartição, ia ministério, ia instituições, ia NGO, ia família, ia escolas, ia bairro. Botida serviço hamotuk la fácil. Também não vai ter soro desentendimento, e ter soro problemas, e ter soro desafios, conflitos internos. Precisamente, ele não é de onde, mas Jesus não é de onde, ele não é testemunha rastro, ele não é de canar, ele não é de halo, ele não é de discípulo. Foma aí temos na Roma, foma aí temos iluminação. Como que ele tem amor, ele não é, ele tem serviço, ele não é com Jesus, ele tem halo, ele tem barak, fom, ele tem, e ele tem serviço, ele não é. Quando ita la serviço hamotuk, man, ita nia nação, ita nia repartição, ita nia ministério, ita nia família, ita nia bairro, sira sabraut. Mas bem, um hira quando ita loke an ato serviço hamotuk, hanesan Jesus manifestarase, e a serviço hamotuk ni discípulo sira, ni haklaken, ni hari, ni hametin, ni ama ni reino, e ni hametin ni reino rase. E honu ne, ni ama ni glória asma na fatin, no ita ema hetan salvação. Maluk doben sira. O mundo da moderno, né? Se ita lá cuidado, ita sai outras pessoas individualistas.
tambah lahir kapasiti atau rona, lahir kapasiti atau kolabora, lahir kapasiti atau halus sacrificio. Tambah tutu akar ukun, tambah tutu akar manda, tambah tutu akar dirige, tutu akar sai presidente, tutu akar ia posisam as. Lahir ida atau hak kruk falubida selo. Jesus ia ninia presença ia mundo dané, lihus bolu nin discípulos tira, fofanu infil falumenta kata, ita se sedet, servizio sai dete me ita halo, e ti risponde, vai a chiamamento, vai a vocação. Lembrando che vuoi essere tanto giardiniero, tanto conduttore, piccoletto, taxista, tanto ministro, tanto presidente, tanto primeiro ministro, se sede, no fundo, e ti vuoi che tu lembrando che vontade. Se sede, tem che lo che ha nato servizio a moto. Amano ina, ho anche servizio a moto di famiglia. Se amano inano un la servizio a moto, ma famiglia ne sai sabrao, famiglia ne le ha avut. E tare famiglia vara con loro na sobo, na rahun. Tambal inan la rona aman, aman la rona inan, e uanser la rona inan aman. E tare bete ni uanser ohin loro ne, se ne tilung ne, se tawlet ma buti de headphone ka, taka di se ne tilung kuak ne, se la rona inan aman. E satan, se ne fuano se ne sentimento rasi. E te uso grasa a tu evangelio de ohin ne, fuano in falma ita, ad itani ne moris ia equipa ne, dinamica, teamwork ne, ita manifesta lor loro ia itani ne moris loro loro ne. Ia itani ne fatti ne bimita haknar anba, ia ho itani ne responsabile da reservita ia. Jesus servisse a monto con i discipoli sira. Jesus collabora a monto con i discipoli sira. E ho non è duni, Jesus ha nori ita kata, ita tuire ne, ita lo stuire ne ho maniera teoretica, ha tene comprende ne, ha nori sira, ia level che nivel teoria non è. Jesus ha caraduni e ti tau pratica spiritualità di collaborazione. E o anhire ti precisa ema di bolo mal e ti bolo mal. Tamo Jesus la moris mestre, la servis mestre, ne bolutan, sema ca caractuir ne, ho di halo servisu da moto, ho di ha claken, ha ri, ha mente, ne ama ni ren. Mai malo che dobbiamo dire, ho su grazia rene. Grazia di collaborazione, grazia di serbi, uluk na nain, la osbuk uluk osan. Osan importante. O in lore ma dihan kata, Tuhan maha esa, uan maha kuasa. Ita la kohimores di spiritualidade gane. Ita ma ita, Tuhan itu maha esa, Tuhan itu juga maha kuasa. Wan hira ita fiar Tuhan ita maha esa, no maha kuasa. Ia Jesus ne ser, ia Jesus ne existencia, ia Jesus ne pessoa, ita hetan duni, ita si hetan duni, bota bemang ita buka ya moris ne. Mai va maluk do pensira. E te uso grasa lo che han a tu servizio di equipa, a tu servizio di gruppo, a tu servizio di teamwork, a tu ita dudo, ita ne moris familiar nian, moris ecclesial nian, moris nação nian, moris nsa povo sagrado ne, ba oin. Kata hototu ha cara contribui ni nia matene, ni nia intelligenza, ni nia sabedoria, ni nia creatività, ni nia pensamento, ni nia sentimento, sira ba un trabajo conjunto, ba ben comum ida hamotuk nia. Desejo ba mi hoto boa continuação da celebração da vida e a tempo comum 2022 nia. Atu ne maroma que eleten asba, haraik ma ita benção necessária, debe mi ita precisa duni. Atu ita timoru ansera hatene servisu hamotuk. Liutan, ita timoru ansera bema. Timoru an diak, iha kare diak ba timoru. Tami tenga rekonyese, tenga rekonyese realidade, tami ita timoru an balo, lahanu india, lasendi dia. Tamba seida, hakare destroy, hakare buka ba ande, hakare buka ba familia de. Aida ne ita buka duni atu hapara, ita buka duni atu hadia. Jesus ne evangelio da ohi, evangelio da nebema, bada, pratica, ma i beni, i valori, i messaggi in tutto il tempo. O insieme a fare servizio a molto. Cata con neo nida, con hanoi nida, con sentimento nida, con fua nida, e te sei pelle, halo buate be macubane con fura, ba ita nia povo, ba ita nia igreja, ba ita nia rai timor loro sa. Desejo ba imi hotu, celebração moris nenian, nebe mac maroma classic, celebra moris ia ita. Amen.